Мне постоянно задают вопросы про мою бабушку. Сколько ей лет? Что, она одна живет, что ли? Рядом с ней никто не живет, за ней никто не ухаживает, что ли? Все дети за ней ухаживают. Вы, дорогие друзья, не переживайте за нее. Ей 86 лет. У нее прямо рядом, вот за огородом живет дочка. И еще дальше чуть-чуть живет сын с киленкой. Все рядом. И каждый день приходят, за ней ухаживают. Но я не скажу, что она такая это беспомощная. Она еще ого-го, крепкий орешек. За ней такого ухода не надо. Она же не лежащая, она сама ходит, сама ест, сама себе еду готовит. Все с ней нормально, все в порядке. Ей всего лишь 86 лет, между прочим. Не 106 же. Да вообще вон есть бабушки 106 лет, блин, крепкие орешки. Она еще даже кур держит, между прочим. У нее две курицы есть и один петух. Что я еще хотела-то рассказать-то? Что так холодно? Многие, кстати, удивляются, почему у меня нету комплексов. Вот на самом деле деревенские дети, они отличались всю жизнь от городских. Деревенские, они как-то были всегда сдержаннее, скромные, боялись слова сказать лишнее, да, тихони. У меня одно из подозрений, почему я такая вот незакомплексованная и не сдержанная, и нескромная выросла, потому что у меня бабушка с дедушкой меня ни в чем не ограничивали и не запрещали. Мне было абсолютно разрешено все. И никогда меня не ругали там за что-то. Дедушка всегда молчал. Бабушка еще более-менее иногда изредка высказывалась мне, а дедушка молчал и никогда ничего не говорил мне. Даже если я могла себе позволить прийти, ну, в юности. Мы же баловались все этим делом, да. Почему они мне ничего не говорили? Если бы моя Азалия вытворяла то, что вытворяла я в молодости, да, я бы капец ей таких люлей надавала. Может быть, я из-за этого такая выросла, незакомплексованная, нескромная, не зажатая какая-то, да. Не знаю, может быть, из-за этого. Все-таки дуҫтар все равно зависит от воспитания. Вот в деревнях же воспитывали нас как? Громко не смейся! Оят была, стыдно будет. Че ты так громко плачешь? Нельзя, это стыдно, это нельзя мусульманам так делать. Свои эмоции не показывай, это вообще стыдно. Громко не разговаривай, не кричи, это стыдно. Ты что свое мнение высказываешь? Молчи, ничего не говори, это стыдно. И вот такие вот ограничения, они и влияют на человека. И человек вырастает таким закомплексованным, зажатым, скромным, пугливым, трусливым, который боится даже высказать свое мнение, боится даже словечко какое-то сказать. Я так думаю. Из-за этого вот наше поколение, многие выросли такие баднаты, баднаты, трусливые. Нет, не трусливые, слово баднаты, как по-русски будет, ты не большой. Блин, мне так нравится в деревне. Я когда сюда приезжаю, да, прямо душой отдыхаю. Вот честно. Мне здесь почему-то так спокойно, так хорошо, прямо, не знаю, вот какое-то спокойствие у меня. Потому что, может быть, мое детство здесь прошло, юность здесь прошла. Ой, блин, самое счастливое мое время, дуҫтар, это была моя юность. Обожаю это время. Сейчас только осталось вспоминать, блин. У нас какой-то кот здесь появился. Второй день тусуется. Ты кто вообще? У нас вообще кошек нет, и мы не любим кошек. Откуда появился уже? Который день? Ну, больной какой-то кот. Меня мама отправила за этим, за сөгөлдөрөм, за свеклой. Бабушка даже посадила свеклу. Прикиньте. Салат будем делать. Называется химчистка. А нет, чистка. Или чистка организма. Ай, не знаю. Вот, прикиньте. Хе-хе-хе, тут сколько штук-то. Прямо сейчас с огорода сорвем и сделаем вкусненький салатик. У нас вообще очень много держат в деревне гусей. О, смотрите, сейчас я вам покажу, сколько гусей здесь. Господи! Офигеть, сколько гусей! Обалдеть! Вот они все рано утром встают, эти гуси, да. Всех будят, идут на речку. Вот они сейчас вышли из дома, и на речку они сами идут. Они знают, где речка. Речка вот тут рядом, прямо вот за этими домами. У нас гусей много, между прочим, продают. Мы здесь гусей покупаем. Вообще вкусные. А вообще, когда гусей покупаете, старайтесь покупать гусей, которые, ну, вот кто не знает, каких гусей покупать, для них информация. Покупайте гусей, которые живут возле водоема и свободно пасутся. А не которые вот фермеры держат в одном месте, да, и они там тусуются и кушают зерно, и чуть-чуть траву там щипают, им трава редко перепадает. Такие гуси, они невкусные, между прочим, знайте об этом. Это будет нашим завтраком полезным. У нас же мама за ЗОЖ и за все полезное. Она вообще... Ей надо было стать каким-нибудь этим малахом. Шунда мейес тора бит, шунда плита бына унда. Шунда ут ҡыҙыу янып тора, шунда кәритә ҡуялар, һине йыуындыра торған һыуға. Һине һыуға, һине купать итә бит инде. Бәләкәй сағында. Мейес өҫтөндә мине купать иткәндәр. Мейестең эргәһендә бында плита. Шунда плитаның эргәһенә генә ултырғыс ҡуябыҙ ҙа кәритә ҡуябыҙ, шунда һине йыуындырабыҙ шунда. Шунда бөтәһе лә йыйылып китәләр. Зөһрә, Гүзәл, алар бәләкәй бит инде, йәш Гүзәл апайыңа бит инде. Әй, алар мине ҡыҙыҡ күрә. Әй, ҡыҙыҡ күрәләр, йөҙ ҡарап торалар, һин инде йөҙ һалып бит, һалып итеп китә. Ни инде ҡыҙыҡ күрәбеҙ инде. Беҙ ҡыҙыҡ үтәбеҙ. Әгәр ҙә мин һинең менән үҫһәм, evet, мин улай булмаҫ инем характерым. Не. Һин шул уйлаған бар. Әллә гена бартыр тип. Я, воспитание тоже много зависит. Бына Рәмил һинең менән үҫте. Рәмил дисциплинированный, нимәкәй ул? Спокойный. Спокойный. Ну ладно, спокойный, она жесткий. Воспитанный и дисциплинированный, и сдержанный. Шулай ҙа инде. Әгәр ҙә мин һинең менән үҫһәм, тоже шулай булыр тип уйлайым. А то, что өләсәйҙәр мине бит вообще бер нәмә лә запрещать итмәйҙәр. Яратҡан да алар. Әйе, шуға мин, наверное, теге ни булып үҫкәнмен. Взбалмошный. Взбалмошный. Яҡшы. Әйе, әйе. Миңә теге ваҡыт подписчиктар тоже, когда күп әйтәләр, нисек атай-әсәйең шулай, ә мин шулай, шулай түгел. Шунда мин уйландым да, мин әйтәм, шуны әйтәм, мин әйтәм, из-за того, что, наверное, өләсәй менән олатай ничего не запрещали и не ограничивали меня. У нас тут ЧП, вообще ЧПский ЧП, прикиньте, вчера мама на свою ногу поставила һөлөк, и в этой банке һөлөков было 5 штук вчера вечером. Утром мы, значит, просыпаемся, смотрим, да, тут только один һөлөк плавает. Прикиньте. Крышканы ябылмаған, бына. Крышка на мама до конца не закрыла, крышка была приоткрытая. И прикиньте, 4 һөлөкә сбежали, и мы найти не можем, я не знаю где. Улар үлә уже, үлә. Үлә. Алар ни, уже туйғандар алар берәүгә лә йәбешмәй. Әйме. Туйғас та берәүгә лә йәбешмәй алар, нисә булар. Улар бер йыл бер нәмә лә кәрәкмәй алар. Бер йыл по дому будут ползать. Әй, шулай. Шунан асыҡҡас берәйһенә йәбешәләр бында өйҙә, йоҡлап ятҡанда. Әй, Такие үләләр. случаи, между прочим, были. Үлә, үлә. Вот где эти 4 һөлөкә теперь? Әй. Мы знать не знаем. Вот здесь стояла вот. Ҡуй, эҙләр уларҙы. Еще мин ҡайҙан эҙләйем? Сразу ишеккә төштөләр инде. Ну, наверное, бына ошонда Әй. поход делал. Вот тут Алар щель. эҙе булырға тейеш. Вот тут щель, дуҫтар, и нету һөлөкө. Вот здесь вот стоял һөлөкө. Ҡасҡанда. Они в щель, поход делал, залезли. Прикиньте, они, блин, сейчас там... Йәшерҙәр балыҡ алам. А еще мама һөлөков, между прочим, этот, в болото отправляет. Она их редко в унитаз спускает. В основном в болото она их отправляет. Доктора һөлөкө. Салат наливаем яблочный уксус собственного приготовления. Но если у вас нету уксуса собственного приготовления, то покупайте в магазине. А вот у меня мама свое делает яблочный уксус из яблок. Бер столовая ложка ашҡа һалыр кәрәк, бына салатҡа һалыр кәрәк, стаканға һыуға һалып эсһәң дә була. Үҙең эшләгән буға һәйбәтерәк инде. Ну, әйтәләр инде, яблочный уксус стерлитамакский һәйбәт тип. Шуны прямо һыуға һалаң да эсәһең дә ҡуяһың. Перед едой, пожалуйста, ну, бер столовая ложка менән бер чайный ложка лучше. Ашҡаҙан разный бит инде кешенең. Һалаһың да эсәһең дә ебәрәһең. И ни, ну, салатҡа ныҡ һәйбәт. Ашҡа алһаң шул хәтлем һәйбәт була бит. Любой ашҡа һалмайһың да инде. Любой ашҡа Овощной һала. Һин бит рассольник бешергәндә уксус һалаң да. Ну, овощной ға ғына, наверное. Юҡ, мин теге лапшаға һалам мин. Оста. Бабушке она привезла. Сейчас мы его нальем. Это натуральный настоящий уксус. Еда должна быть лекарством. Иначе лекарство будет вашей едой. Минең желудогым бит помойное ведро түгел. Теләһә нимәне весь тығырға. Һайлап ҡына ашар кәрәк. Это же здоровье. Бисмилла тип әйттем. Бисмилла. Бисмилла тип әйтмәһәгеҙ, был салатты ашағанда туалетҡа бара алмайһығыҙ. Оҙаҡ сәйнә. Һайлап ашарға кәрәк. Мин бит әйтмәй сәйнәйем дә йотам тип бирәм. Еда должна быть жидкой даже ошонда. Жидкое состояние итергә тейеш. Слюна менән смешиваться итергә тейеш. Шунан ғына ашҡаҙанға барып төшөргә тейеш. Ҡунаҡта ултырам бит, кешеләр бик ашап бөтәләр. Мин ултырам бит, яйлап ашайым бит инде. Ултырам аптырайым, былар нишләп сәйнәмәй ашайҙар икән тип. Мин дә ҡунаҡта сәйнәмәй ашайым. Тиҙ-тиҙ генә йотам да асығып китеп. Шунан ашҡаҙанға тығыла ла, шунан ултырам тын ала алмай. Альбомыңды күрһәт тием. Төшөрөп алдыңмы? Эйе, яҡ әле төшөрөп өлгөрмәнем. Бына ҡара һин ниндәй бында йәш булғанһың, олатай менән икегеҙ. Ҡара. Йәп-йәш. Вообще. Это вот дети бабушки. Смотрите. Вот смотрите, это моя мама. Вот мама, самая старшая Фәрүзә инәй, потом мама идет, потом Фәнил. Фәнил ағай, Рәшидә апай, Рәмилә апай, Рәмилә, Зөһрә. Зөһрә апай и самая младшая Гүзәл Гүзәл. апай. Ага. Ете бала үҫтергәнһең. Минең менән һигеҙ. Һин шулай тип әйтәң бит. Это вот бабушка с дедушкой в Сочи. Кстати, они очень любили путешествовать. Они где только не побывали. Даже в Испании, между прочим, они были. Прикиньте. В Молдавии, в Польше, еще где-то там. Ну, в разных странах СНГ. Вот посмотрите бабушку. Какая она красивая была. Һин бит ныҡ матур ҡатын булғанһың, өләсәй. Өләсәй, һин ныҡ матур ҡатын булғанһың. Ныҡ матур булғанһың. Төҫкә. Ныҡ матур. Шуға кеше күп эйәрҙе миңә. Ә шулаймы ни? Егеттәрме? Һин уны. Был Сочила. Бына, а это, короче, друзья бабушки с дедушкой, они познакомились в Сочи, и они потом к нам приезжали, они всю жизнь дружили. Русская семейная пара. Эй, улар береһе лә юҡ, балам. Эйме. Вот, посмотрите дедушку моего в молодости. Какой красавчик был вообще. Очень красивый. Эй, ҡуй инде, балам. Үтте ғүмерҙәр. Ғүмерҙәр үтә икән шул. Ә бына был Рицала бит. Бына ҡара. Был ҡайҙа ул? Был Сошила Рица озера тигән нейҙә. Были в Абхазии на озере Рица. Сошила. Это старая фотография. Эй, балаҡайым. А, это я. Быныһы кем? Һин түгел микән? Мин, мин. А-а. Ҡарағыҙ. Я похожа на себя, нет? Вот, это моя первая фотография. Ҡалай Здесь ҡарап ултырған була. мне Эй. 7 месяцев или 8 месяцев. Аллаҡайым да. Вообще монгол. Бына бында балам, минең атай инде олатаң. Бына мин, А, өләсәй, минең әсәй, был Руза бәләкәй ҡыҙ әсәйҙән ул мәрхүм, бына Рибә өләсәң. Эйе. Ул бар. Беҙ ошо икебеҙ бар. М-м. Олатаң һуғыштан килгәс төшкән. Ай. Һин атайыңа оҡшағанһың икән. Минме? Эйе. Ә, Вот смотрите, это бабушка маленькая. Прикинь. Ахыр ғына. М, Ней, башы ауырый, давление булған инде. Шулай инде. Был Ташкентта төшкәнһегеҙ. Эйе, Ташкентта төшкән. Ташкентта төшкәндәр өләсәйҙәр. Бабушка с дедушкой были в Узбекистане, в Ташкенте. Ә был Мәрйәләр менән һин ҡайҙа төшкәнһең? Мине нигә теге Молдавияла санаторийға ебәрҙеләр. А, Шунда бергә ятҡан ип нейҙәр, ҡатындар. а, һин русса һөйләшә белә инеңме һуң? Ә? Русса һөйләшә белә инеңме һуң? Фото Ары бире төшкән. белә инем. Эй, ҡуй инде балаҡайым, ғүмерҙәр уҙа икән шул. Был донъя фани ғына. Ай, Бына тоже мин. Это я тоже. Был Миләүшә һиндер. Эйе, мин, мин. М. Бына ул Фәнил ағайың. Эйе. Быныһы Фәнилдән өлкәне Рәмилә әле ул. Яҡ. Быныһы Гүзәл апайың. Я, Әй, Зөһрә, ул әй, Фәрүзә инәй. Фәрүзә. Фәрүзә инәй. Был әс Фәнил ағай микән? Яҡ, был әсәй. Фәридәлер. Эйе, был Фәнил ағай. Быныһы Фәнил. Ай, Смотрите, какая старинная, красивая фотография, черная-белая. Был Рәмилдең Айгөлө. Фәнил ағай, әй, Рәмилдеке түгелме? Эйе, Рәмилдең Айгөлө Муртаза Рахимов менән. Бына ни Өфөлә шул санаторийҙа булған икән. Я, улар самолетта ни күрешкәндәр ҙә фото төшкәндәр. Ә. Видели, да, мою киленку Айгульку? Они, короче, это история такая была. Сейчас, почему они в мешке ее хранят? Наверное, из-за того, чтобы не испачкалась эта фотография. Рамиль с Айгулькой летели в самолете в эконом-классе, и там этот, увидели нашего президента Муртазу Рахимова. Они к нему подошли и сфоткались. Он, говорит, такой простой, говорит, был. Сразу разрешил, говорит, нам сфоткаться, пораспрашивал, говорит, чем занимаетесь, где учились, где живете, говорит, и такой доброжелательный, говорит, был. Вот, они пока летели, с ним разговаривали до Москвы. Прикиньте, такая история. И вот на память фотка осталась. Как Рахимов у нас, наверное, больше не будет главы республики. Он был единственный и неповторимый. Посмотрите на маму мою в молодости. Вот. Моя мама в молодости выглядела вот так. Это моя мама, это я вот рядом сижу. И вот мой братишка Рамиль. Нас двое в семье. Тут уже цветные фотографии пошли. Өләсәй әйтә, бөгөн китеп барырмын инде ти. Һин гел дә көн дә алдатаң беҙҙе, китеп барырмын тип. Шунан һуң ҡурҡытаң, әй, шунан китмәйһең дә ҡуяһың. Ишетмәне шикелле. Беҙҙе алдатып тик йөрөтәң. Шул ҡапҡа эсендә уйнап йөрөй торғайнығыҙ. Әйе. Аунап ҡуй инде. Хәҙер ҙә киләбеҙ бит. Хәҙер ҙә правнуктарың килә уйнайҙар. Кисә генә килеп уйнап киттеләр. Һинең ҡыҙың бармы әле? Әйе, бар. Һин мине Уның балалары таныйһыңмы? юҡмы әле? Юҡ. Әле кейәүгә бармағанмы? Мәктәптә уҡый ул, мәктәптә. Эй, ҡыҙыңмы? Әйе. Һин мине таныйһыңмы? Һин Кисә- Миләүшә. Әйе, Миләүшә. Кисә танымай инең бит. Үҙемдән өс айҙан көткән ҡыҙым да танымай. Әйе. Ярай әле. Ай, Үтте ғүмерҙәр тиң. Ғүмерҙәр үтте, балам, үтте. Шул башымны әйтмәһәм, мин шәп булыр инем, ыҙаламаҫ инем. Ахыр ғына бабайым менән мунсаларҙы эшләп. Уны ла һағынам, Һағынаң инде. шулай. Ҡарағыҙ, Рәйлә апай, ялбырап йөрөй. Яңы сағы йоҡонан торған. Боронға әйберҙәр ҡарап тик йөрөйөм. Бына ҡарағыҙ әле, бына ниндәй матур ғына бына ошо палас. Палас диванға йәйеп ҡуйған Рәйлә апай әйбер. Уны, оказывается, әсәһе Рәйлә апай кейәүгә сыҡҡанда биргән. Это вообще-то ручная работа. Үҙе һуғып, үҙе эшләп, как приданое биргән. Представляете? Рәйлә апай сәй урынына ҡымыҙ эсерәм һеҙгә ти. Бында ҡайҙа инмә, бөтә ерҙә ҡымыҙ. Беҙҙә ҡымыҙ, производство ҡымыҙы беҙҙә ныҡ көслө развито. Бөтәһе лә һаталар ҡымыҙҙар. Каждый второй семья ат тота и ҡымыҙ эшләй. Вот так вот, маҡтанайым әле. Миңә сөсөһө, мин аты ашҡаҙандан. Һәр ҡымыҙ эсәм. Был нисәпсем һөт тә һуң. А. Блин, был ҡымыҙ нифига сөсө түгел шикелле, блин. Башыма бирелде, блин. Сөсө булмаһа, ҡымыҙ ҡапар инем. Рәйлә апай әйтә, минең весам юҡ ти, хәҙер ти магазинға барып ҡаҙҙарҙы үлсәйбеҙ ҙә ти. Шунан һуң хаҡын әйтәм ти. Представляете? Ана былар деловойҙар, ҡарағыҙ әле, байҙар. Береһе бер машинаға ултырып китә, икенсе икенсе машинаға ултырып китә. Һеҙ кулактар. Беҙ ҡартайышып бөттөк, һимерешеп бөттөк, әллә нәмә бөттөк. Ишетәле шул килеш. Ни инде Рәйлә апай ҡаҙ һатҡасың, нимәшәп весы һатып алмайһың? Короче, ради весов дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ һәр магазинға. Короче, мин ҡаҙҙы алам, ни ҡушырға, теге һыйыр ите менән ҡушам, һарыҡ ите, мин сборный итеп бешерәм. Мин вообще бульонды гел өс төрлө иттән бешерәм. Шунда ғына бульон ныҡ тәмле була. Бына беҙҙең әбйәлил яҡтарында тик шундай ғына бульон бешерәләр. Һыйыр ите, һарыҡ ҡушалар, ҡош ҡушалар, шулай. Йылҡы ҡушалар. Йылҡы ҡушалар, эйе. Йылҡы мин алмайым, потому что Альберт ашамай. Опять шул магазинға килдек. Ҡара әйтәләр, одни и те же сторисы тип. Һаумыһығыҙ. Рима апай, һаумыһығыҙ, был тағын мин. Беҙ бында ҡаҙ үлсәтергә килдек. Үлсәп бирәгеҙме? Бөтөн ауылдың кешеләре, оказывается, ошонда магазинға килеп, кемдең весаһы юҡ, ҡаҙҙарын, тауыҡтарын үлсәтеп алып ҡайтып китәләр икән. Представляете? Сәләм, был минең класташымдың кәләше, дуҫтар. Хәлдәр нисек? Вот ты, ҡастылар. Бөтәһе лә ҡасышып йөрөйҙәр. Бына теге иҫтәһегеҙме беҙҙең Рима апай знаменитый, байбисә который, бизнес бисә. Вот ул. Һөйләнем бит инде, что ул кафе тота, магазиндар тота тип. Рәйлә апай күпме һата? Ага. Рәйлә апай бизнес бисә. Миңә ҡаҙ һатты, мына китеп бара уже әллә кемгә, әллә нимә һатып ята телефондан. Һарыҡ һатамы шунда. Әйтәм бит, беҙҙең тоҡомда весь бисәләр бизнес менән заниматься итәләр. Кем нимә һата? Купи, продай. Беҙ бөтәбеҙ ҙә купи, продай. Унда кеше дофига. Был кем? Был Руслан йөрөп ята. Бында Нәзифә инәй килгән. Бында мыжғышып кешеләр йөрөй. Ана күргән беҙҙең өйҙә беш тә Телефоның менән. Ҡуй, ҡуй шул телефоныңа. Бында беш тә теге кеше күп, беләһегеҙме? Откуда вот минең өйҙә кеше күп? Потому что, наверное, теге ҡанға һеңгән, что өләсәйҙәрҙең өйҙәрендә тоже гел кеше күп ине. И мына күрҙегеҙме, мына всегда полно народу. Был икәү әллә ҡайҙан килеп сыҡты. Нимә, һеҙ похмельдән сирҙеме егет? Юҡ. Былар, короче, минең лифчигымды әп килгәндәр. Представляете ме, кисә сисеп, ни, өҫтәлдә ҡалдырып киткән, онотоп лифчигымды. Шуны әп килгәндәр. Прикиньте. Эйе, бахыр был Миләүшә лифчикһеҙ йөрөй тигәндәр. Магнитогорская Уфаға ласточка скоростной поезд асырға теге маршрут асырға йөрөй. Эйеме? И Очень хорошая новость, минең молочный брат әп килгән. Аҙаҡ бер бригада йөрөп ята шул. Уже эшләп яталар тим. Эйе. Вообще, прикиньте, как вообще круто. Ласточканы ебәрһәләр, беҙ бында вообще жик, 4 сәғәт эсендә и уже ауылда. Прикиньте, Өфөнән 4 сәғәт эсендә беҙ ауылда. Это же вообще круто будет, э? Мин дә шул көтөп йөрөйөм. Бында не, вообще можно ай һайын ҡайтып йөрөргә тогда. А то, блин, өс айға бер ҡайтабыҙ. Из-за того, что дорога длинная. И беҙ мына иртәнсәк сығып китәбеҙ, кискә ҡайтып инәбеҙ, если такси менән барһаҡ. Руслан әйтә, һин нимәндә операция эшләтергә йөрөйһөң? Мин әйтәм, мин тештәремде эшләтергә йөрөйөм. Мин әйтәм, Зәлиәгә теш эшләтергә кәрәкме? Аныҡы порно звезданыҡы һымаҡ, мин әйтәм. Ә минеке, мин әйтәм, һалбырап төшкән. Күрһәтәйем әллә? Тигәйнем. Был не хочет, чтобы не күрһәтһен. Травму боится получить. Ҡуй, ҡуй. Мин бала саҡта әллә нимәләр күреп үҫтек инде. Беҙ гел бергә йөрөнөк тағы. Первая детская психологическая травма булғандыр. Әйе. Нейҙең Русландың травма тороп ҡалған вообще. Беҙ йәш саҡта бергә үҫтек. Вообще-то аның әсәһе мине имеҙгән. Поэтому ул мой молочный брат. Между прочим, мин Ҡөрьәндә уҡыным нимә яҙған? Молочный брат это самый близкий брат. Ул туғандар була. Эйе. Ысын же яҙылған ти. Эйе, да. Так что һин мой молочный брат, һин хочешь не хочешь, я твоя сеструха. Ҡара әле, бер клип төшөрәм, Зәлиә, һине саҡырам. А, давай. Һин миңә килеп, клип төшөрһәң, беҙ миндә ятып, ҡунаҡ булып, А, клип төшөп, Руслан, һин шулай ебәрәң инде. Ебәрә. Короче, минең әле йырым юҡ, әлбиттә. Клибым юҡ. Мин уже бында Зәлиәне мин әйтәм, саҡырып ятам. Зәлиә, мин әйтәм, следующий клип төшөргәндә мин әйтәм, һин минең ни, клибымда төшәсәкһең. Ҡунаҡ булаһың, клип төшөрәбеҙ, мин әйтәм. Русланға әйтәм, һин аны ебәрәһеңме тием, уже Руслан бында. Әйтеп ултыра. Һин нимә көнләшәңме? Нисек, нисек һөйләшер? Төнөн һөйләшермен. Төнөн һөйләш. Төнөн һәйбәт тип һөйләш, чтобы ебәрһен. Обязательно. Все, короче, дуҫтар, в очередном клипе ждите нашу местную звезду Зәлию Алибаеву. Әле йыр ҙа юҡ, клип та юҡ, идея ла даже юҡ, уже Зәлиә уны клипта төшөрөргә. Актер бар уже. Зато актер бар уже, эйе. Самый главный актер бар. Пока. Миләштәр. Миләштәр. Пока, пока. Яҡ, төбөнән ҡурҡыныс өләсәй. Ауырта шунан төптән ҡурҡа. Ҡолаҡтан ҡырҡыр ине һеҙҙекәндәй. Нишләп һин ҡырҡманың? Бабайым да һағынам. Ныҡ төбөнән ҡырҡҡанһың, ныҡ төбөнән ҡырҡырға ярамай. Кәтөрәйек тә Яған, яған. Яған. яғанма ярар. Эй, Аллам. Үтте ғүмерҙәр тием. Яңғыҙлыҡ бер Аллаға өйрәтһен тигән. Бабай ғынам да һағынам. Әсәйҙең багажнигы туп-тулы. Күпме әйбер тейәгән. Багажник полный. Минлек, минлек. Шунан һуң мына бында тоже полный. Офигеть, бында нимә генә юҡ, даже бутылки с чем-то. Әсәй бер ултырып ҡалды. А? Машинағыҙ барҙыр? Бар, бар, бар. Өйҙә бар, ир ҙә бар, бала ла бар. Кейәүемдең исеме кем әле? Альберт. Альберт. Ҡоҙағыйҙарың да яңыраҡ ҡунаҡҡа килеп ҡайтты, һин онотҡанһың. Һау булығыҙ, һау йәшәгеҙ, тиң йәшәгеҙ. Ярай. Бәлә ғазап итмәһен. Ҡайҙа йөрөһәгеҙ ҙә юл хәүефтәренән һаҡлаһын. Ярай, әйтермен. Ярай, пока, өләсәй. Бергә һине ҡосаҡламам да. Тиҙҙән ҡайтабыҙ. Һине ҡосаҡламам да. Илап ҡалма. Шулай әйтәме? Даже өләсәй шулай тип әйтә икән. Представляете, дуҫтар, что мин ҡартайып киткән. Һин нишләп мине ҡартайып киткәнең тип әйтәң? Нишләп мине ҡартайып киткәнең тип әйттең? Ярай, пока, пока, пока. Вот һин аны. Ой, Алла. Ҡара әле, ҡолағы ишетмәһә лә күҙе һәйбәт күрә икән, әй. Сырышып киткән ти. Бәлки әле Осрашырбыҙ, осрашырбыҙ бөгөн дә. Ышанам, ышанам, осрашырбыҙ, ышанам, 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 осрашырбыҙ, ышанам. Рәмзил апай, сыҡ! Беҙ инеп тормайбыҙ. Юҡ! Сәй эсмәйбеҙ, Рәмзил апай. Ҡабаланабыҙ. Әсәйҙең анда, о, ҡарағыҙ, дуҫтар, миңә Рәмзил апай май әҙерләп ҡуйған, молодец та инде. Мына бында еще нимәләр? Творог, ана әлләмәкәй быныһы, быныһы тағын май. Ә күкәй ҡайҙа? Ә, Мына күкәй. Шул ғынамы? Башҡа юҡмы күкәй? Юҡ, ошонда еще он бар. 40 штук, башҡа юҡ. Привет. Эй, һиңә бер килеп ҡунаҡ булып ултырам ти инде. Алдайың да ҡасан. Эйе, ваҡыт етмәй ҙә. Был ҡатыҡ Ошо инде. һиңә, эйе, литровый һиңә булғанда. Мына дуҫтар, Әй, миңә быныһы- ҡатыҡ бирҙеләр күстәнәскә, Быныһы понятно. нәмә Фәриҙә апайға була. Эйе, рәхмәт. Әсәй бит аяғын ауырттырған, шуға Шул, саҡҡа йөрөй. Эйе. Сыҡмай. Шул инде. Бройлер салып, бройлер тарланым. Ҡайҙа бер бройлер һат әле? Алаң бу. Алам нимә алмай ти? Алһаң ни һатам. Давай, һат миңә бройлер. Быны ҡатыҡ был һиңә. Ҡатыҡмы? Ҡатыҡ ҡаймаҡ һиңә. Натуральный, вкусный продуктларҙы ошайтып тейәп алып ҡайтабыҙ. Закупаемся конкретно в деревне. Потому что все равно магазинда это невкусный. А ауылдыҡы вот настоящий тәмле. Эй, Рәмзә апай, бройлер апсағым ышан. О, рәхмәт. Миндек тейәп алғансы. Осһоҙ бында ти, 50 һумман ти. Ә һыуҙы нимә алып китеп бараң һин? Был почканан ташты сығара торған һыу бит. Уны ҡайҙан алдың? Әйтеү шишмә һыуы. Э, Даже һыу тейәп алып ҡайтып баралар. Потому что это почканан ташты сығара торған һыу. Прикинь. Уфалаҡҡа йылҡыныҡтарҙа инде блин, миндек, һыу, күкәй, тауыҡ, ҡатыҡ, творог. Давай, пока. Рәхмәт. Рәмзә. Пока, ярай. Имен һау йөрөгөҙ, яме? Ноябрҙә. Алла. Ярай, Алла бирһә. Пока. Хәйерле юл. Һау бул. Һау бул, һау бул. Үҙегеҙ һау булығыҙ. Ярай. Сәләм. Әсәй әйтмештәй, һаҡла бер колготки кей аяғыңа, носки кей. Әсәй бөтәһенә лә шулай әйтеп китә. Гөл сәскә атҡас ялан, аҡ сәскә атҡас балан. Гөл сәскә атҡас ялан, йәш йөрәк йыш тибә, иҫкән елдәр миңә һөйгәнең килә тибә. Йәш йөрәк йыш тибә, иҫкән елдәр миңә һөйгәнең килә тибә. Кил, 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 иркәм кил инде. Кил, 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 иркәм кил инде. Кил, иркәм кил инде, йылмайып көл инде, һағындым бәғрем һине. Кил, иркәм кил инде, йылмайып көл инде, һағындым бәғрем һине. Аҙағын шулай бөтөрәләр шикелле. Знай, һыйыр һауырға ҡуша. Аҡ башмаҡҡа. Ана Земфира һауһын. Һау белмәйем. Бер айҙа һауып тора. Эше ҡурҡам мин тибә. Ә мин кирле күтле һеҙҙә һыйыр һауҙым да инде бит. Икенсе яғына ултырып. Мин даже ҡәйнәмә һыйыр һауышмайым. Ҡәйнә үҙе лә һаумай. Ҡайным һауа. Так что, давай үҙең һау. Хәҙер мин иртәнсәк. Һинең һыйырҙарың тибешмәйме? Юҡ, тибешмәй. Хәҙер мына быныһын ҡушып бирәм һауырға. Короче, Рамиля апа бында йүгереп йөрөй, чтобы беҙгә свежий һөт бирергә. Һөт биреп ҡайтарырға. Кстати, вот Рамиля апай же у нас обеспечивает всех этих родственников молоком, ҡоротом, творогом, ҡаймаҡом. У него у одной только есть корова. Больше ни у кого нету. Ысынлап та, почему больше ни у кого нету-то? Кем? Эше мин ҡурҡам. Юҡ. Нимәнән ҡурҡырға? Әллә. Әйҙә, мә, Земфира, төшөр мине. Черт с вами, әйҙә. Апайыма Тибә босырға шунан. Фуфайкаңды бир, чтобы минән итмәһен. Рәмил апайыма бында һыйыра башлаған ерме дүртәсең. Ҡайҙа ул мөйөштөң? Мына ошонда. Мин Боронғо халат советский халатҡа. Боронғо советский. Ирҙе әйтә, никогда бысранмай ҙа, бер ваҡытта ла йыуылмай ҙа ти был халат ти. Миллион лет ти был халатҡа. Элек колхоздыҡы ошолай. Колхоздан урлағандар ҙа алып ҡалғандар. Колхоз счет зарплата биргән ти. Әй, Һуңғы йылдарҙа зарплата бирмәне бит шуға. Улай халаттар берәү ҙә. Был туҙмай, главное. Вечный. Ай, шул. Был һыйыр Миләүшә һиңә аптырап ҡарап тора. Ай, он Ой, Алла. нифига не знает. Тип. Берәй бәләгә һалып ҡуймағыҙ, әйтейем осороп. Уның ҡолаты ҡойроғо бар. Ҡойроғо. Һин ботоң араһына ошайтып ҡуй ҙа. Ошоно ҡуяйым. Ошайтып ҡуй ҙа. А нишләп ултыртмайым? На, ултырт. Оҫта ултыртмайым. Еңгә һин сыҡ. Һөрөндөрмәй. Һөрөндөрмәгән, һөрөндөрмәгән, һөр, һөр, ултыр тиҙә. Һыйырҙың исеме нисек? Юҡ. Марта. Марта. Кеше һыйырға исем ҡуша алаһың. Марта тип ҡушҡан. Марта. Марта, Марта. Минең ҡулдарым йомшаҡ ҡына. Ей, мин белмәгән эш юҡ, между прочим. Ҡара, Миләүшә теге алдының теге яғын һалма. Мин вообще ҡунаҡҡа килгәнмен. Ҡасы ҡунаҡҡа килгәнмен. Һөт кәрәк. Мин һөт эсмәйем хәҙер. Күстәнәскә һөт ебәрмен тигәйнем. Һыйырға тыныс ҡына ла ул, еңгә егет. Пожалуйста, күрҙегеҙме, мин күпме һауҙым вообще-то. Тип алдай. Ярты биҙрә һауғаным. Вот так вот так. Мин тоже эшкә шәп вообще-то. На самом деле мин вообще һыйыр һаумай торғайным. Никогда. Мин теге весь эштәрҙе эшләй инем, но һыйыр һаумай инем. Майым бар, был яҡта Оста. Ниндәй май майҙайым, Рамилә апай? Был нимә? Ҡаҙ майын ҡушҡаным, йылҡының майын. Сборный. Короче, свой рецепт мая для имсәк һыйыры. Һарыҡ майын, йылҡы майын, ҡаҙ майын тотоп иреткән дә, весь бөтәһен бергә ассорти эшләгән дә, и мына ни һыйырҙың имсәктәренә һөртөп һауалар. Ай, бляха-муха, я же в халате пошла. Ёпрст. Это же специальный халат для этот дойки. О, так вкусно тут хлебом пахнет, дуҫтар. Рамиля апай, короче, хлеб испекла, смотрите. О, так вкусно пахнет, когда вот такой хлеб вижу, да, только из печки, который вышел, да, охота прямо его взять и навернуть со сметаной деревенской. Ну, блин, нельзя. Потом у меня, блин, этот панкреатит начинается или еще что-то. Потом скорую приходится вызывать. Һыйға ғына бүләк итәм тигән. Һыйма кире алам тигән. Бына эштемәйем әллә. Эштемәйем. Һыя? Яйҙап эшләй икәүен дә яндырып ҡуйҙы. Йылытаң да тотһам. Рәхмәт, әйткән. Бына әҙерәк кенә балағын бөгөр кәрәк тә. Интә дә йыл да шунан бөгөрһәң. Не, киң булһын, таратма. Юҡ, таратмайым. Ә нисек уны таратһын ул? Эй, тарата күрмә, киң булһын, шулай матур. Ул оло ла һуң, киңәйергә тейеш. Йылытаң да тотһам. Был һинең тыуған көнөңә, 8 мартҡа, яңы йылға. Туйғаны бит һаман ысҡынмай. Ысҡынға килмәй. Ҡарағыҙ, дуҫтар, нисек һимергән был, настоящий колбаса. Весь гематоманы һурып бөткән Таңһылыу апайҙан. Эй, бының да шул гематома. Әйне берәүһе бәләкәй, ә нисәп эргәһендәге насар эшләй. Уға хут бирмәй. Аныһы ялҡау. Офигеть. Улар ҙа кешеләр һымаҡ бит, ялҡауҙары була, егәрлеләре була, һөлөктәре. Эйе. Ҡайһы берәүҙәренең теге слабый булалар. Ә торалар ҙа, ҡанды һура алмайҙар ҙа, икенсе урынға китәләр. Берҙе нитәләр, йәбешәләр ул шулай. Ошоны ысҡыналар, икенсе ергә китәләр. Был ерҙе оҡшатмайҙар. Ҡанын оҡшатмайҙармы, тиреһен оҡшатмай, нимә. Эйе, шулай, эйе. Икенсе ергә китеп, шунан икенсе ергә йәбешәләр. Ҙур ҡалаҡ тотоп алғанда, хәҙер майҙы ашайым тип бының ҡалаҡ менән. Мына ҡалаҡ май ашайым әйтәм, һәр майым бөтә. Ошо ҡалаҡ биреп ҡотол. Әсәй, һөлөк һалып асығып киткән эше ҡатты. Ҡара ҡалай матур булып бының май ята, ялтырап. Evet. Мин түҙеп ултырам, дуҫтар. Иртәнсәк Рәмилә апайҙың свежий ғына икмәген ашайым тип. Әле кискеһен ашай алмайым. Свежий булмай инде. Була әле ул свежий. Ниңә кискеһен ашаһам нитә? Төндә ни килә? Нимә әле? Нимә килә? Желчь. Прямо уже сыға, прямо әллә Шуға кискеһен ашамайым. Зато мына мин ҡорот менән сәй эсеп ултырам, дуҫтар. И очень даже хорошо идет, оказывается. Рәмилә апай ҡорот менән сәй эс тигән. Башта әсе һымаҡ ине, хәҙер. Ҡорот һәйбәт һиңә.